Halleluiah. Koi le khat vei maw taw, nong kikhop theih man lungdam ci khat le khat na kinohset dih uh. Nong kikhop theih lungdam. Nipi tung den. Khat veve nipi ni mahmah zong maw taw i bek a, hi ngiai nguai kei e. Ina kithansuah mahmah ni bang hiam cih leh mate, biakpiakna cih pen a ngei bang dingin ah ngaihsun kei in, tuni-in a biakpiak theih manin ah Topa thupha hi cih tua tawntung in. Hun i cih mate mihingte khut sungah om lo a, nuntak ngai cih zong eite khut sungah a om hi lo hi. Pasian in thupha hong pia, tuni-in ah Pasian min phatsak thei i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Hun in kikhawm teng khempeuh zong mate Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian in ka thungetna hong dawng a, note kong muhte ka thungetna ngah ka hih manin ah mataw kei bang ka lungdam ngiat hi. In Pasian in na bangkua sungah gentehna hauhna ahi zong ahih kei leh sum le pai ah cih hi lo in ah, Pasian sungah mi hampha pen sum le pai inn le lo ah kiding ngei lo a, na zingvai nitakvai ah mate na ngaihsun lecin tua pen Pasian thupha hi cih mate tuni-in ah kiphawk thakthak sak hi hang. Lai Siangtho simna hong nei ning mate. Mate a lian 1, Mate a lian 1 a neu 18 panin ah sim ni. Mate a lian 1 a neu 18. Lai Siangtho khawng a pua i om khak leh mataw, i phone pan ei zong i et theih bangbang in ah na sim le hang. Mate a lian 1 a neu 18 panin ah, Jesu Khrist hong suahna zia hih bang ahi hi. Mary pen Joseph adingin a kidongsa hi a, ahi zongin a kiten taktak ma-un Kha Siangtho in amah a ngaisakna thu Mary in a thei hi. A lawmpa Joseph pen a manin a gamta nuam mi khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, kuamah theih loin sim nusiat dingin a ngaihsun hi. Ahi zongin hih bangin thu a ngaihsut laitakin a mang sungah Topa vantungmi khat hong kilang a, David suan Joseph aw, Mary sunga nau pen Kha Siangtho in a ngaisak ahih manin amah tenpih ngam lah kei in. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. Topa in kamsangpa tungtawnin a gensa thu a tun theih nadingin hih thute a piang ahi hi. Tua a thugen a genna ah, nungak khat ngai-in tapa khat nei ding a, a min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, a ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, a cihna ahi hi. Joseph zong a khanlawh ciangin Topa vantungmi sawl bangin a zi a la hi. Ahi zongin tua tapa a suah hun dongin duppih lo a, a suah ciangin a min dingin Jesu a phuak hi, ci. I simkhiat Pasian kammal tungtawn Topa'n thupha hong pia ta hen. Siapa'n la Christmas hi lua bang cia Jesu suahna thu hong sim hi dia cia na lungkham peuhmah le uh tawh Jesu a suah Christmas December khawng bekte hih Lai Siangtho a kisim thei lo hi. In na devotion khawngah na personal thungetna khawng zong na sim lecin Topa'n hong hopih lel ding hi. Kei bang hih Lai Siangtho ka simna tha ka ngah mahmah. Kha Siangtho in ah Mary kiangah, mataw, nungak khat ngai ding a, tapa na nei ding hi a cih pen Kha Siangtho in Mary kiang ngen in, Joseph a mang sungah Pasian in hopih mawk hi. Na mang sungah Topa in hopih thei cih na um hiam? Joseph a lungkham mahmah, a zi mak sawm a, ihmu thei lo liang a, zan a lupna tungah a kipeipei laitak Kha Siangtho in ah, hei Joseph, Mary sunga nau pen Kha Siangtho in a ngaisak ahih manin maw, lunghimawh kei in, a khanlawhte bang ci. Joseph a lungkhamna teng mate, Kha Siangtho sawlna a ngah takte aw, kei ngaihsut a ka mak ding sangin Topa'n la in ci ciangcin la in ah, nau a suahte bang ci a min dingin Jesu na phuak ding hi. Tuni-in ah a thulu dingin ah Jesu min ngaih pha pen maw, Jesu min ngaih mahmah, Jesu min a ngaih mahmah hi cih tuni-in ah ngen nuam ing. In ah nakpi tak lungdam, tuni tak thu lamdang a om kei leh khangnote tawh nai 7 ah khat vei ko hun zat kik sawm in ah, nu le pate zong no tu le la hong kihel thei mah tawh, khangnote hong deih mel kei le zong phamawh kei. Ahi zong deih le la a utte hong pai thei. Bang hiam cih leh khangnote sang kah ta ding, khangnote mailam ah pilna siamna zong ding ahih manin maw. Ni khat ni ciangin ah amah bang tanu tapa na neih a kipak ngiat ding nu le pa, ut ka hih mana, maw taw, tuni-in ah khangnote kiang hun ngen ngiat in ah Topa'n thupha hong piaksak ding cih lungkimna nei ngiat ing. I veksa in ah ding in ah, maw taw, Dawn un Jesu min vangliatna cih sa ziahziah ding nei ZBC la maw. Dawn un Jesu min vangliatna, vantung mite pok un, vantung mite pok un, Kumpipa hong lak un la, Pasian biakman thahna thuakte. Pasian biakman thahna thuak. Amah kumpi pia un. Amah kumpi pia un. Amah kumpi pia un. Jesse suanin phatna ngah hen. Jesse suanin phatna ngah hen. Kumpi. Kumpi, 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 lian bel pia un. Tua mi tazilate aw. Mi tazila. Nawngkha na hi hang un. Nawngkha na hi hang un. Nawngkha na hi hang un. Hong tan zo i hehpihna tawh kumpi lian. Hong tan zo i hehpihna tawh kumpi. Kumpi, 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 kumpi. Leng tua mi tazilate aw. Leng tua mi tazila. Tawngkha na hi hang un. Tawngkha na hi hang un. Tawngkha na hi. Hong tan zo i hehpihna tawh kumpi lian. Hong tan zo i hehpihna tawh kumpi. Kumpi, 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 lian bel pia un. Topa Pasian, lungdam ung. Tuni ka sim uh kammalte in nangma min a ngaihpha mahmah cih hong theisak a, leitung pian ma pekin ah Topa tuni-in ah vantungmi in a min Jesu na ci ding hi, ci-in ah Topa ngenkhiatna tawh kisai in ah, tuni-in nungta na kammalte thupha pia ung Topa. Nangmah nungta Pasian, Topa tuni-in ah mite mawhna puakhia dingin leitung na pai ma pek nangawn in ah, Topa tuni nangma min Jesu a nungta Pasian tapa na hihnate hong theisak ngiat. Na kammalte na tate mimal khat kim hopih inla, hih munah Kha Siangtho in hong zang ngiat ta in. Kote tawh ompih ding Kha Siangtho Topa na min phat in ah, na khutsuah kiam in na thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Tuni khit uh ding in ah min manpha, min Jesu min a ngaihpha mahmah ci nei. A zenzen in mi khat in a bang hangah Jesu min suang thu ngen na hiam cih hong dot leh tuni hih bangin na phi in. Nengkuan sungah bang hangin Jesu min suang thu ngen ka hiam cih na tel kei leh Kha Siangtho in hong telsak ding a, nidangah na thunget sangin hong pai ding hunte sungah Jesu min suangin ah thu ngen semsem nuam zong hiat dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Zomite in ah i Zomi ngeina le i Zo ngeina i neih lian penpen bang hiam cih leh khanggui kiciamtehna sungah min hi. Mataw i telsiam hia? Zomite in min i phuah ciangin, min i ngah ciangin, Hih tengah bang ci ngiau ka hiam cih leh Zomite in Zo ngeina ah min a na phuak, a na phuak, a phuak, min na mawk phuak loin pupa min zui in min na kiphuak hi ci hi. Kei bang ka min pen Kin Alh Thang hi, ka Zo min. Kin pen ka pu Dai Kin hi na, bang hanga kei min phuak hiam cih leh, Alh a cih pen bang hi ding hiam cih ka va dot citciat leh, Lotla ci ngah khit a, Mimiu ah Bulawng tentan ah Zomite lakah sangsia sem maksapa ka hi ci ngiat hi. Tua hanga Zomi tamai kuan man theih kei hang, Mimiu Bulawng tentan ah sangsia na sem masapa ka hih manin, bang ci dia, Alh Am cih banga maw taw, tua banga kei le kei vang ka kipiakna hi ci hi. Kha Siangtho in a Mary sungah om nau pen a ngaisak hi cih ngiat. Tuni na tel peuh lecin, bang hanga Jesu leitungah mi banga hong piang a cih na ngat uplah nading om ngiat lo ding hi. Bang hanga Jesu min suangin thu ngen na hiam? Maw, tua ciangin ah Jesu min a ngaih pha mahmah pen, tua a ngaih pha mahmah in khiatna nei hi. I Lai Siangtho simna ah tua Jesu, tua naungek hong suah ciangin a min dingin Jesu na phuak ding a, Jesu i a khiatna in a mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin Jesu na phuak ding hi cih vantungmi in ah a ngen ngiat ahih manin, leitung mite Joseph le Mary i bangbang le ei Jesu ci ni cih hi lo ahih manin, Jesu pen Joshua pana hong pai hi na, Jesu mate hi na, honkhia cihna hi. A mite a mawhna uh panin a honkhia ding ahih manin Jesu na phuak ding hi. Tua ahih manin ah Zomite nangawn zong min i kiphuak ciangin kimawk phuak loin i min gui zui-in i pupa tung panin kiphuak hi. Min a kiphuah ciangin khiatna nei le a hang khat tawh nau min kiphuakin a min in a deihna nei hi. Nau min, na minte na ngaihsun lecin tuni a hang om dei ve. Kei bang kei-a ngen khin maw? No teng zong na min phuak na dong leucin a hang om dei ve. Tua ciangin min kiphuah ciangin a hang om in khiatna nei a, a thumna, na min bangin min neipa nungta hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Zomite min phuahna, gentehna ah, Khai cih khawng pen kesuk cihna hi lo hi, khai to, dom to cihna hi. Thang a cih khawng pen maw taw, thang, minthang, mite in thei in, maw taw, mite in hong telpih in ciang minthang cih khawng a kiphuak in a, tuni na minte in ah khiatna nei in, tua na min khiatna bangin na nuntakna, na leitung nuntakna kinungta hi cih tuni in ah ken um ngiat hi. A lina, tua hangin Zomi min phuah ciangin mawk phuak loin min kimawk piak ngei lo hi. Kawlte khawng in a nu min, a pa min, a ute min khawng vawh ngeingai in, maw taw, tua khawng tawh min phuak uh ahi ve. Ei Zomite i hih leh i min tawpna i khanggui ta la in ah min kiphuak a, nang khanggui kan ni leh na pu kua hiam ci-in ah min tawpna ta tawh kipaito den ahih manin, tua ahih manin ah min kimawk phuak lo, min kimawk piak loin min kimawk phuak ngei lo hi. A phuakte, a kipiate, maw taw, gentehna in Zomite in tapa cil i neihte kua pia, i sungpai pan a pia lo. Kua pia? I pa kipia hi. I pa na ngahte numei le bang ci, i nu kipia, i sanggamte kipia masa lo. Ahih ciangah i nute min gentehna in ah Dim tawh ahih kei leh Vung tawh kipat leh a kitawp leh tua min gui i lai in ah i bangkua sungah tua min gui kiluahsuk a. Gentehna in ah tucil bang a nei dingte in a min bang phuak ding ka hiam ci-a na kingaihsunsun ahi ve. Tua ciang nupi papite dong lecin tu min a phuah ding khawng a ngak loh tua ahi ve. Amau i nuntakna, a gentheihna, a vangsakna, a vangsakna cin thupha a sanna zia khawng uh min min phuak nuam. Tua ciang tua na min phuah bangin na nuntakna nungta kikhuasa a, tuni nang le kei zong i minte ngaihsun lehang i minte bangin i leitung nuntakna kikhuasa ngiat hi. Na phawk kei leh mate Topa'n phawk thaksak ta hen. Tua pen hih Jesu min kiphuahna a hang i tel nadinga kong gen nopna hi. Piancil a lian 17 a neu 5 ah, tu-in na min pen Abram kici nawn lo ding a, Abraham kici ding hi. Bang hang hiam cih leh leitung mi khempeuh i pa hong kici ding ahih manin Abraham panin Abraham a kilaih ding hi. Leitung mi khempeuh nu hong kici ding ahih manin Sarai panin ah Sarah ah na min kikhel ding a. Piancil a lian 35 neu 10 ah, Tu-in vantungmi tawh kilaikhit na hih manin, zo taktak na hih manin, Jacob na u a khempa kici nawn lo ding a, Israel kici ding hi. Minam pupite pianna pa, na Pasian zo khin a nungta kalsuan ding na hih manin Jacob panin Israel kikhel hi. Tua hi tak ciangin ah i minte Zomite ngen ngen lo, Lai Siangtho nangawn ah minte kimawk phuak loin a hang om ngiat a, ei Zomite zong hih Lai Siangtho i pu i pate khawngin tua khawng na bulphuh khinkhian a, a na phuah zong hi thei kha ding hi. Tua ciangin ah Samuel mate, Hannah in ah ta neih theih loh takteh Pasian tungah Topa aw ta nong piak leh ci-a lungsim sungkhia a nget ahih manin Pasian in a piakte bang ci, Topa in ka thungetna hong dawng hi. Tua ahih manin a min Samuel ka phuak ding hi. Topa thungetna hong dawng pa hi ci ngiat hi. Tuiphumpa Johan zong tua bangmah hi. Mate Israel mite tampi tak ama Topa Pasian kiang tung tunpih kik ding ahih manin a min dingin John. Mate Tuiphumpa Johan kiphuak hi cih bangin ah min in khiatna nei hi. Jesu in ah nungzuite Peter saptakte bang ci, Simon panin ah mate Peter nang suangtum mate tunin ah suang bangin ah cih bangin ah tua bangin ah a min na phuak a, a minte in khiatna nei kim ciat hi. Tua mah bangin ah tunin ah i Lai Siangtho simna sungah Mate lian 1 a neu 21na, amah in tapa khat nei ding a, tua tapa in ama mite mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi. Jesu a khiatna in ama mite mawhna panin, na mi Israel mite mawhna panin honkhia ding ahih manin Jesu na phuak ding hi. I Lai Siangtho simna a tawpna ah Joseph in ah tua a mang pan Kha Siangtho in a ngen takteh tua Mary Mark sim ding a ngaihsutna panin manawn loin Mary Vara in ah a tapa u pen uh Jesu hong suak a, a min dingin Jesu phuak hi ci ngiat hi. Topa na telsiam dingin thupha hong pia ta hen. Luka lian 1 a neu 30na, nang Mary ngai-in tapa khat na nei ding a, a min ding Jesu na phuak ding hi ci-in ah Luka in zong na na gen hi. Johan in bang ci ngen hiam cih leh, a zing ciangin Johan a lian 1 41na ah, a zing ciangin a u Simon zong pah a ci. Philip in Jesu a va zot takteh, Philip in Jesu a muh takteh a upa Johan va mu in ah Andrew hi lo hi. Tua ciangin ah, aw ken Messiah mu ing a cih ciangin ah hih sungah Messiah a kici ka mu hi a ci, tua pen Khrist a cihna hi ci. Hih Messiah le Khrist ka et tak ciang bang ci hiam cih leh Khrist a cih pen Greek mite mata nidangin ah Jesu hun lai a Roman Empire te na amau hih na uk ahih ciangin Greek pau kizang tua khiatna pen Christ na zangin ah ei mate en tulai Mangpau in ah Jesu i zat pen amau Khrist, tua hang a RC te na thunget ta bang ci, Khristu a cih ta pan a hong pai ahi ve. Khristu pen Christ hi in ah, tua pen ei pau in ah bang ci ding hiam cih leh a teeltuam, Pasian in sathau nilh a a teeltuam ci a khiatna hi. Messiah a cih pen amau Hebrew mite in ah Khrist a cih pen amau a ding Messiah hi in ah a khiatna zong mate anointed one ci in ah Pasian in a teeltuam mi, a teeltuam, a tuam koih mipa hi cihna hi. Tua manin ah na ngaihsun lecin Jesu mihing a Mary sungah a pian ma pekin vantungmi in a min ding pen Jesu Khrist Messiah, a mite ama mite a mawhna pan honkhia dingin cin Pasian in a na teeltuam a, a na koih ahih manin Zomite mim ci tang ci teeltuam banga Topan tuni nang le kei honkhia dingin lei pian ma pek panin ah a na koih khinsa ahih manin thu na nget simin Jesu Khrist min suangin na cihcih tua hang ahi ve. Tua ciangah tua Jesu lei ang suahte Jesu hi pan lo hi. Hi tengah Samson, Thukhente lian 13 a neu 6 pan 3 panin ah ka ciaptehna bang ci hiam cih leh Topa vantungmi in tua numei kiangah ci, Manoah zi kiangah kilangin ama kiangah en in, na tasel a ta na nei kei hi, ahi zongin tu-in ngai-in tapa khat na nei ding hi. Tua ahih ciangin kidawm inla, lenggah zu ahi a, khamtheih zu ahi zongin ne loin a nin bang mah, a nin bang ne kei in. Bang hang hiam cih leh nang ngai-in tapa khat na nei ding hi. Ama lutungah mulkiatna kitah lo ding hi. Bang hang hiam cih leh naupang pen a suah kipan Pasian tungah Nazi mi hi ding a, amah in Filistia mite khut sung panin Israel mite hon hotkhiat ding kipan ding hi ci. Israel mite Philistine mite khinah a mat tak ciangin a honkhia dingah a suak ding Samson nangawn pen vantungmi in Manoah zi kiangah kidawm in, lenggah zu ahi zongin, lenggah nguite a keu khat ahi zong ne kei in. Bang hang hiam cih leh Pasian in a teel mi Nazi thupha piak mi a teel tuam ahih manin a lutungah mulkiatna ahi zong kitah lo ding a ci. Pasian in mi zat ding mi ahih manin leitung mawhna sungah nungta lo ding a, a mite honkhia ding pa ahih manin vantungmi in ah Manoah zi kiangah na ngenkhol hi. Nazi a cih pen mate, Topa i teel tuamtuam koih mite cihna hi. Tua pen Gamlak Vakna lian 6, 2 panin ah na simsuk le nakpi takin ah kitel mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian in Jesu leitungah a suah ma pek nangawn in Topa in hong teelsa ahihna hih bangin Lai Siangtho tungtawnin ah hong langsak hi. Tua ahih manin Nazi a cih pen Pasian in mi zat dingte hi a, amaute tungah mulkiatna lenggah zu nangawn a kitah ngiat vet lo a, sam bang hileh a sau in ah kihawi lel a, tua mah bangin ah kiom hi. Samuel Masa lian 1 a neu 11na ah zong, amah in thuciamna khat bawlin, Vanglian Topa aw ci, nangmah in na nasemnu gimna nong et takpi a, keimah nong phawkin na nasemnu hong mangngilh loin na nasemnu tungah tapa khat nong piak leh Topa tungah a khan tawntungin amah kong pia ding a, ama lu ah mulkiatna kitah lo ding hi ci ngiat hi. Pasian in mi zat ding, Pasian in nasem ding mite nuntakna a pian ma pek nangawn in ah mulkiatna kitah lo a, leitung ci le sa deihna tawh nungta lo a, zu le sa tawh nungta lo a, mite i mate Pasian in mi zat theih ding dinmunte nangawn Jesu Khrist ngen lo, tua zahtak in ah Kha Siangtho in ah nang hilhkhol ngiat hi. Tua manin ah ei Zomite khawng pen Pasian thu i theih banah i lem lohna mah tawh Pasian mi zatte sunsun zong zukhampa piangthak peuh hi mawk i tak cianga bangci dih a, a duh khempeuh a thei khinsa hi tai ve. A limna la thei, a nopna la thei khinsa mite cih bang hi in ah, ahi zong Lai Siangtho sungah Pasian in mi zat a, Israel mite a galte sung pan a honkhia ding, a mawhna sung pan a lakhia ding mite hih zahta in Kha Siangtho in na hilhkhol a, amaute lutungah mulkiatna kitah loin lenggah zute tawh kininsak lo zah dongin a na om ngiat, a kituam koih ngiat hi. Tua kong ngenna a hang pen Jesu na mawhna hong honkhia ding pa i a tuam vilvel a Pasian i hong teel ahihna na tel nading ka cihna hi ngiat hi. Bang hangah Jesu mawh nei lo i cih tua hi. Leitung a pian ma pekin a tungah mulkiatna kitah lo a, lenggah zu tawh leitung nopsakna sung nungta lo a, a tuam vilvelin Zomite mimci tangci koih bangin um sungah a limci pen kikoih a kiteel ahihna a tel thei ngiat in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Luka lian 1 a neu 15, 16na, Tuiphumpa Johan zong tua bangmah hi. Topa muhna ah amah milian khat hi ding ci ngiat hi vantungmi in. Amah in lenggah zu ahi a, khamtheih zu khat peuhpeuh ahi zongin ne lo ding hi. A suah phet a kipanin Kha Siangtho tawh kidim ding hi. Amah in Israel mi tampi tak amau Topa Pasian kiangah tunpih kik ding hi. Tuiphumpa Johan nangawn mate lenggah zu ne lo ding, khamtheih zu tawh ne lo ding, bang hang hiam cih leh a mite Israelte mi tampi a Pasian kiangah a tunpih kik ding pa ahih manin, Pasian i a teel mi pa ahih manin leitung ci le sa tawh nuamsa ngiat lo ding mate. Tua ahih manin ah Pasian mi zat ding na uh leh tuni na khangno nuntakna, na nuntakna, na zingvai nitakvai sungah Pasian mi ding na uh leh tuni hih kammalten, mah tawh tuni in ah Pasian kammalten hong hopih thei hi. Leitung nopsakna sungah tawmvei ka nuntak na cih leh nang thu hi. Pasian in ka mailamah tuni in ah hong zang thei hi. Ka nuntakna Pasian mi zat khat ut ngiat ing na cih leh tuni hih Lai Siangthote bangin na nuntakna ah mulkiatna, mul kimet lo ding, mah tawh Samson bang samsau i cih pen amah a mul kimet lo ding Lai Siangtho in a ngen ngiat ahi ve. Tua hi tak cianga a ngen nopna ah siangtho cihna ahi ve. Lenggah zu tawh cih ciang leitung ci le sa sungah nungta lo ding, an ne lo ding, tui dawn lo ding cihna hi loin leitung nopsakna sungah a nungta ngiat lo a Pasian i a teel mipa ahihna a kilatsak nading cihna hi. Tua hangin ah tuni in ah i thulu in ah Jesu min a ngaih pha mahmah hi a, thu na ngit ciangin bang hangin Nazareth khuami Jesu min suangin na cihna pen a tel tuni in ah hong ngen cian nuam ka hi hi. Tua mah tua ka ngen ciang nopna na tel theih nadingin Samson tawh zongin ah, Samuel tawh zongin mah tawh Tuiphum pate leitungah a suahna nangawn tua zah pan Pasian Kha Siangtho in hilh khol ahih leh na lai, i Lai Siangtho simna sungah Mary sunga nau pen bangin ci, Kha Siangtho in a ngaisak hi ve. Tua tak ciangin ah tuni-in ah tua Kha Siangtho i ngaisak Mary nuntakna a kawm panin ah hong suak pen Jesu hi. A mite mawhna panin ah honkhia ding a nungta Pasian Tapa ahihna tuni a gen nuam hi hang. Tua manin ah i vekpi in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua manin ah Tuiphumpa Johan in ah Jesu a muh takteh bang ci hiam cih leh Johan a lian 1, a neu 2, 9 na ah, a zing ciangin Johan in Jesu a muh ciangin, a hong pai a muh ciang, en un, leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno na ci ngiat hi. Tua tak ciangin ah tuni-in ah bangzah ta a thu ngenngen a na hi zongin Jesu na cih pen nang a dingin ah maw tawh, na Khristian hihna tawh na lawhlawh khat hiam, ahih kei leh thu na nget sim a, na pu na pate in ah a lawhsim khat a zui a, a lo den na hiam cih tuni-in ah Topa'n hong hopih ding a, tua Jesu min suangin thu na ngetna a hang tuni a hih Lai Siangthote in simkhak ahi hi. Tua manin ah Topa'n i telciat dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Jesu min a ngaih pha mahmah hi ci ngiat hi. Tua mah pen bang hang hiam cih leh Mate lian 1, 20 na, David suan Joseph aw, Mary sunga nau pen Kha Siangtho in ngaisak ahih manin amah tenpih ngam lah kei in. Hih munah ka deih pen bang hiam cih leh Kha Siangtho in a ngaisak hi a, leitungah mi a suah ma pek nangawnin Pasian in tuni-in ah a nungta Pasian Tapa ahihna a lah nading a, leitung ci le sa mawhna sungah nungta lo ahi kilkelna Kha Siangtho in a sep a ngaisakna tuni-in ah hih Lai Siangtho in hong lang ngiat hi. Tua ahih manin ah Jesu leitung a pian ciang Jesu kici hi lo a, leitung a om ma pek nangawnin ah a nungta Pasian Tapa Jesu na om khin cihna hi. Revelation Mangmuhna lian 1 a neu 8 ah, a beisa hun, tu hun le mailam hunah zong a om tawntung ding a vanglian Pasian in kei pen ci ngiat hi. Kei pen nun, kei pen na khempeuh a kipatna le a tawpna ka hi hi, a ci hi ci. Tua Mary sung panin nau hong ngai khat bang hanga Pasian kici a, ahih leh Kha Siangtho in ngaisak ahih manin, tua a ngai man vantungah amah a kipatna le a tawpna pa ahih manin, tua hangin ah tuni-in ah Jesu, tuni-in ah eite Gumpa Honpa a min a ngaih pha penpen, amah a kipatna le a tawpna hi. Nang nuntakna kipatna le a tawpna amah hi a, leitung nuntakna kipatna le a tawpna zong tua Jesu mah hi. Jesu in a taktakin ci lehang, Abraham a pian ma-in kei ka om khin hi ci mawk hi. Jesu hih leitungah Khristian na suah ciangin Jesu hi lo a, vantungah Abraham te lei-ah Eden le Adam le Eva a pian ma pek nangawnin ah zong a om khin Jesu ka hi hi ci ngiat hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Kolosia lian 1 a neu 17 ah, na khempeuh khat bek a om ma-in amah om khin ta a, Paul in ah na khempeuh leitungah cincia bek, nupite pau le phinbil dawn cia bek a om ma-in amah om khin a ci ngiat hi. Amah tawh a kipawl manin na khempeuh ama mun sansan ah hoihtakin a om thei hi. Na khempeuh a pian ma-in khat bek a pian ma-in amah na om khin a, tua Jesu tawh a kipawl manin ama mun sansan ciat ah na om hi ci. Jesu tawh na kipawl manin nang zong nangma mun san ciatciat ah a om na hi ci. Mate tuni-in ah i sim Pasian kammalte in hong theisak hi. Leitungah nang ngen loh, na pu na pa ngen loh, ei Zomite bang a pu Zo ngen loh, a tawma pek a leitung a pian cil a Jesu a om khin hi a, amah na khempeuh hong kibawl ciangin ama mun sansan ah om a, mihingte zong ei mun sansan ah om i hih manin, tuni bang hangin Jesu min suang thu ngen na hiam? Tuni-in ah tua a phi a zong hi hang mate. Paunak a lian 8 a neu 22 pan na sim lecin nakpi takin ah kithei hi. A neu 26 ah, leitung khempeuh a bawl ma-in lei themkhat beek nangawn a bawl ma pekin kei ka om khin hi ci lai. Leitung a na khempeuh lei themkhat beek a bawl ma, tua a bawl ma nangawn in kei a om khin Pasian Tapa Jesu ka hi a. Tuni na thungetna Topa'n hong zalah dingin ngaihsun kei inla, Jesu min suangin thu na ngetna zangkhai ngaihsun kei in. Leitung a pian ma pekin a nungta Pasian a na om khin hi ci hih Lai Siangthote in ah hong theisak ngiat hi. Tua ahih manin ah ka gen nopna, leitung pian ma pekah a om Jesu, Mary sung kawmin Kha Siangtho in ngaisak te hih leitungah nang le kei a dingin Gumpa le Honpa in pai in a hang. Kha Siangtho in tua Jesu pen a min Jesu phuak ding, leitung ang pai ding hi loin lei a pian ma pekin ah tunin a na omsa hi a, tua Jesu, Nazareth khuami Jesu i cihcih pen tunin ah hih leitung bek hi loin vantung leitung a pian ma pekin ah a om a nungta Pasian Tapa hi cih a telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tunin ah i thu khatna ah Jeremiah a lian 10 a neu 6na ah, Jeremiah a lian 10 a neu 6na ah, Topa aw, nang tawh a kibang kuamah om lo hi. Nang na lian a, na min vang lian mahmah hi, ci ngiat hi. Topan thupha hong pia ta hen. Jesu min a ngaih pha mahmah a, Jesu min bang hanga vang lian hiam i cih leh, zan ni a nungkum a Japan te sadi a bawl cih bang maimai hi lo maw? Ei khawng nung diaka US tungin tua nangawn kiliansak nuam lai ve hang maw? Mite i inn teng va velvel kei in maw, tawh mite cimtak tate ei teng va lut kei dih hi zel in, tua nangawn ei teng pen lungdam mahmah lai. Aw, tuucingte lungdamin kipak a, paknamtui tawh mipilte in bang hanga va bia hiam na cih leh, Jesu min vang lianin a ngaih pha mahmah pen vantungah a om a nungta Pasian, nang le kei banga hong pai nading Mary sung kawma hong pian ciangin Jesu a kici hi a, lei pian ma pekah a om Pasian ahih manin a min ngaihin a vang lian hi ngiat. A nungta Topa hi. Topa minthanna ngah ta hen. A min thu na nget ciangin ah Nazareth khuami Jesu i cih ciatciat Khristian ten bang hang hiam? Lei pian ma pek a hong pai hi. Topan Pau Cin Hau a theihpihna na tel vua. Pau Cin Hau min suangin thu ngen Zomite sungah Topa na theihna, lei pian ma pekin paina. Muhammad min suangin thu ngen a kitheihna, Buddha kitheih lo hi. Tuni kong hen hoih tak na ngai lecin Pasian sungah zungthuk a na nuntakna na upna ding hi ngiat hi. Jesu Gumpa Honpa na san nading bulkip Pasian kammalte hi ngiat hi. Jesu na pu na pate i nidanga Pauluhte i ngentehna na tua kumpi ding khat hong pai pen a min Jesu phuak ni a ci a na phuak hi ngiat lo hi. Lei pian ma pekin Pasian a gelsai a mite honkhia dinga hong paina ahihna ah Jesu mite a theih dinga tua minin thu ngen dinga a nungta Pasian Tapa, a nungta Pasian Tapa tuninah amah lo gal leitung a min suah thu na nget nading a hang om lo hi. Na telsiam nak leh tuninah ka ngen nopna thei ni teh. Tua hi maninah Nazareth khuami Jesu aw, kote tawh nang bang kisai na hiam? Tua Jesu pen bang hang dawiten thei? Jesu nangawn dawiten a min thei ve. Mate lian 1 a neu 24na ah Jesu le mi khat kimu in tua mipa in, "Hei, Pasian Tapa Jesu, nang le kei bang kisai ka hiam?" na ci pah lian. Ka ngen nopna Jesu min a vangliat dan maw? Dawite nangawn thei ven, nang thei nai lo lai. Jesu min tawh thu na ngette lup kawma thu ngen a hang la thei tuan lo. A Jesu min ci pongin a Jesu koi pan hong pai hiam zong thei tuan lo. Tuninah nang ngen ngen loh dawite nangawn in thei a, bangzah ta min vanglian a Jesu min kaih hiam maw? Mate lian 8 a neu 29, amaute in nakpi takin hong kiko uh a, "Pasian Tapa, kote bang hangin hong nuammawh na hi hiam?" ci lai hi. Tua vokcingte sunga dawite, maw, tua mite sunga dawite nangawn kiko, "Pasian Tapa aw," ci mawk hi. Ei tun Pasian Tapa a nunga a Khristian suah khawng Pasian Tapa peuh sa inah, maw, tua peuh tawh ei pawl khawng buaibuai la le thei lo ih tak cianga buai ding mah hi. A yang tuni na theih leh hong pai ding hunte sungah na ngaihsutna, na nuntakna kilamdang ngiat ding hi. Bang hang thu ngen ka hiam? A hang bang hiam? Bang hangin Pau Cin Hau min suanga thu ngen lo na hiam? A hang bang hiam? A hang om hi. Hih tengah nong paina a hang pen US tungin kipawl ni hi lo hi. Leipian ma pekin Topan tua Jesu hong zang dinga cih kamsangten ngen ngenin a tel zawh loh, a muh khak loh, tua a mu mi hamphate hi ngiat hi teh. Tua Jesu min a manpha mahmah a ngaih pen dawite nangawnin a theih, a tel Pasian Tapa hi cih tel ngiat ahih manin, tuni Late nangawn a Topa theih a, ka mi Israel-te in hong thei lo a cih pen, Na Pasian min pen na pu na pate nang min hong piak bek ngaihsun ahih manin na Pasian Jesu min in khiatna nei lo hi. A khiatna i ngen khin a, mite mawhna a tankhia ding hiat ahihna Pasian Tapa pen Pasian in hei va pai o ia cia hong mawk sawl hi lo a, Pasian ngelna sa bangin a omsa hi a, tua min tawh tuni thu na nget teh Topan hong za hi. Tua min tawh thu na nget teh Topan hong dawng hi. Tuni i kikaihkhopna tua min hang a thu i nget Jesu Khrist min suangin i cihcih tua hang hi ngiat hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tua min ah lawite James bangin bang ci hiam cih leh lawite nangawn lau in liang delhdelh hi ci mawk ei. James lian 2 a neu 19 na maw, lawite nangawn lau in liang delhdelh hi ci. Ei lau in i liang na leh i haksat ni tu bel Jesu ci buatbuat sang maw. Late 23 khawng sim saisai pongin haksa i cianga sim hi lel hi ve maw. A dopte lah mangngilh lel. Tua pen thu um lo mite nuntakna hi a, tuni-in ah Jesu min suangin thu na nget ngiungiuna a hang a ngen ka hi hi. A nihna bang ci hiam cih leh James a lian 5 a neu 12na ah, a cina na om uh leh pawlpi upate sam un. Amaute in thu hong ngetsakin Topa min tawh sathau hong zut ding hi ci. James in bang ci hiam cih leh a cina na om leh pawlpi upate, siapa ci lo ai maw. Kei khawng na hong sap uh leh ci. Maw taw, pawlpi upate ci ven. Bang ci ding, Topa min tawh sathau nilh ding. No sathau nilhna khawng na om hiam thei lo. Kei bang Malaysia sathau nilhna ko nak zat mahmah hi uh. Sathau nilh cia sathau tawh buak hi lo in ah, ka inntek pa sapa in ah tua sathau pen amah tawh aman antang lianin thupha na piakin tua tawh sathau kizut in ah, tua pen Pasian min tawh hihna hi. Bang hanga Jesu min tawh thu ngen hong hi ta ai ve. A hang i ngen khin a, tuni na thunget dan dingin ah bang hanga Jesu min tawh thu ngen na hiam cih leh Jesu sim loh leitungah van pan hong pai a, van a paito ding om lo ahih manin Jesu in a nungzuite kiangah van ah a paito ding keimah sim loh a pai ding kuamah om lo a, kei nong theih uh leh ka Pa zong a thei na hih manun maw, nuntakna a neite na hi uh hi. Johan a lian 1na pan i simsuk ciang Jesu kuamah in Pasian mu ngei lo a, kuamah in Pasian mai kituen mu ngei lo a, ahi zongin Jesu hong paina hang eite in Pasian i mu hi ci ngiat hi. Tua hi takte tuni bang hang thu ngen na hiam cih tel lecin na thunget khong mawk nget, mitsi dudu khong thu ngen nawn lo ding maw. A nek ding khawngte bla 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 ma, amen. Tua ciangah thupi bawl lecin nang tungah a thupi a nuntakna hong pai ding cihna hi ve. Tua ciangin ah van panin nang pianma ngen lo, leitung pianma pana hong pai a nungta Pasian Tapa ahih manin Topan tua min bek na thei hi. Tua min bek amah hong pai a, tua min bek tawh amah hong pai ahih manin Johan in bang ci, kei mai-a hong paite zong guta buluh hi a, kei nungah hong pai dingte zong guta buluh ahi hi. Nidang ciang mite in tua, ko bang nidangin bang ci hiam cih leh ua tampi lang, tampi ngam a, Medo Maria kizang, kilang in cin a khuazang uh a va delh ngeingai ahi ve. Afghanistan ah Topa kilang in min man zaih ziahziah hi hong ci ding ahi ve. Tua ni ciangin tua hun ah Jesu kilang in um kei in, na upna munah om inla pai in zong va en kei in. Leitungah han sungah a si a nungta Pasian Tapa sim lo. Paul in bang ci, note a dingin Paul in sihna thuak hiam? Korinte khia ci hi. Note a dingin Apollos in sihna hong thuak hiam? Note a dingin Peter hong si hiam? Ngaihsun un. Kuamah hong si lo hi. Jesu bek si a, Jesu bek nungta ahih manin a nungta Pasian a bia mite i hi hi. Tua ahih manin ah thu na nget ciangin siapa hong pai a thunget ding ci lo a, upate nang mimal khat kim in na tate dam loh na bangkua sungah haksatna na tuah ciangin tua Jesu min suangin thu na nget leh Topa in hong theihpih hi. Nasep nei lo a na sempih kei leh na innkuan in khut kilen inla thu na ngen in, Topa in na lamdang sem ding hi. Tua thu na ngetna ah Jesu min suangin thu na nget leh Topa hong za ding hi ngiat hi. Na ci na lu na in a om leh Jesu min suan thu na ngen uh ci ngiat hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua ciang a Jesu min suan thu i nget pong hang a bang sem thei a, a koi bang hiam cih tel lo maw taw, sukvak tovak, pum thu nget pong e. A Khristian ngeina hihna khat tawh lupte thu ngen, thote thu ngen, an nekte thu ngen in, tua pen Khristian ngeina sa hi teh. Tua Jesu min a ngaih a, a vanglian pha mahmah, bang hang hiam cih leh Pasian Tapa hi ngiat hi. Tua ciangin ah zangkhai ngaihsun lo ding hi a. Tua kipan ka lungsim tawng taktak tawh thu ngen in ka innkuan sungah Pasian vangliatna hong pai ding hun tiah ka nuntakna tuni le hong pai dingte kibang lo a, Topa minthanna hi ngiat ding ci-in ah tuni pawlpite Topan thupha hong pia ta hen. Sawltak a lian 3 a neu 6na, Nazareth khuami Jesu min tawh ding inla lam pai in. Peter in ah tua khutdawh ngenpa kiangah, bangmah ka nei kei hi, ka neih khat hong pia ding. Tua pen bang hiam cih leh Nazareth khuami Jesu min tawh ding inla lam pai in. Topan minthanna ngah ta hen. Na Pasian min a vangliatna tel lo na in na zat nading nangawn thei lo a, nang i pek khat pek nih kisapna ciang tawh thu ngen tautau hi teh. Topan tuni nang uh na tang sungah natna satna hong damsak ding Nazareth khuami Jesu min tawh thu na nget leh thebaite lam a paisak thei Pasian hi. Tua ahih manin ah ka ngenngen pen bang hiam, ei biakpiakna pen nipi tanna hi. Tua Nazareth khuami Jesu min tawh damna kuaman ngah ngei lo i hih mana um lo lai ve. A zenzen in Pasian in damsak ci liang a hai ai tam hi nu, hi pa, hi pian pai ve. Maw, nang koi bang Pasian vangliatna mu ding. Tua ciang mite in ka Pasian in damsak hi a cih Peter in ah tua kongcing ngei a khutdawh ngenpa kiangah Nazareth khuami Jesu min tawh ding inla pai in. Nazareth khuami Jesu min tawh tuni na bangkua sungah Pasian vangliatna om ngiat ding hi. Tuni na up na muan leh Jesu ka Gumpa ka Honpa hi ci-a na san a, na san takpi ngeungau leh na thungetna in vang nei a, nisimin na ngah dingin teci panna hi ngiat hi. Tuni ka nuntakna hih bang ciang ding tawh lungkim keng in hong pai ding hunte ah thu ka ngen ding hi ci-in na lungsim na khensat leh na mailamte na nuntakna kilamdang den ding hi. Topan thupha hong pia ta hen. A thumna ah bang om hiam cih leh Corinthian masa lian 6 a neu 11na, ahi zongin note pen ci, i Topa Jesu Khrist le Kha Siangtho hangin mawhna panin a hong kisiangsak khinsa, Pasian tungah a kipiasa, Pasian tawh a kipawlsa mite na hi uh hi. A thumna ah Jesu Khrist hangin Pasian mawhmaisakna a ngah tanu tapate hi ngiat hi. Khat veivei ciangin i mawhmai lam la thei mel lo la, min ci la la hi e hi pong diai duai. Tuni-in ah tua Jesu hangin ah, maw taw, a nungta Pasian bek mah, a nungta Pasian hi ci. Israel mite kiangah Topan Egypt ngam panin hong lakhia kei bek ka, na Pasian uh ka hih man kei lo ngal Pasian ka bek kei un. Na Pasian sisan in tuni nang hong siangsak a, tua hangin siangthona a ngah, Jesu Khrist hangin siangthona a ngah na hi a, bawngno kelno site hang hi lo hi. Tua mah in ah na nuntakna uh, maw taw, khangluite pau le khangluite in dawi pia, kau pia ahih manin ah a kisiansak nadingin vok kingo ahi ve. Tua vok pen koi a, site koi a kitat hiam cih leh, i teng ang nuai ve, ko law kilai maw. Si tawh kisiangsak ci upna a nei ngiat hi. Ei tuni tua upna panin a nusia a, Pasian sisan tawh i siansakna sungah a nungtate i hih manin, tuni nang le nang na innkuan sungah, maw taw, khat veivei ciang i suansuah khawng pen a zangte zong thei khang in ah, i zangkhai ngaihsun leh a na thupi mahmah hi. Na bangkua sungah na tate khawng natna mel nei lo khawng lualua a om tak le siansuah lecin Pasian in na hong sem ding ahi ve. Na nupa kal khawng a kimuthip mel lo khawng a, kiza mel lo khawng a na phun thapthap uh leh i siansuah un, Pasian sisan tawh. Maw taw, tuni ka zi Jesu min tawh thupha pia ngiat cin, ka tanu ka tapate thupha pia ngiat cin, Topa nangma sisan tawh tua min ah thu kong ngen hi. Ci-in thu na ngen in. Na nasep nading khat ah ahi zongin nang le nang mahmah na lungsim na pumpi kisiansuah lecin na nuntakna a lui le a thak hong kibang lo ding hi. Na lungsim khat ah Pasian ompihna khansa ding cina, tua Pasian sisan vangliatna pen nang a ding suahtakna hi ngiat hi. Egypt gamah tua Paisan pawi si a kitak takteh, a Paisan pawi a muh khua leh dawi lai na hi lo. Pasian vantungmi tua Egypt tapate a vat pai ding teng a muhteh aw, tia tuuno sisan om ei, Paisan ahih ciang bang ci. A sunga mite suakta, nungta, Pasian sisan hangin, Pasian Kha Siangtho i hong siansak mite na hi uh a, Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tua in na Khristian nuntakna hongah siansuah khong mawk ci-in pheng ciamnuih kei in, a kisam lua hi, na tel loh man hi. Khat veivei i lungsim hong nawng nemnam, a bang hiam cih la ngen theih mel la om lo. Ahih kei leh pilvang sisu mel lo, a ihmut cim lo maw leng ci leng la, ihmu mah veng aw na cih ciang, khuk din inla Jesu min tawh thu ngen nang le nang na kisiansuah in. Amen. Topa'n na lamdang sem ding hi. Amen. Johan masa lian 1 neu 9, ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang, amah citakin thuman ahih manin, i mawhnate hong maisakin, i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi. Pasian siansuahna cih tu-a hi lo, nisima i thunget le ei le ei Pasian kha tawh kituam cih nopna hi. Tua manin ah na nuntakna nang le nang nangawn Jesu san tawh thupha kipia inla kituam lecin, den cianga khat i hong hap bak ding nangawn zong Topa'n a kam kepsak thei hi. Amen. En ka nasepna tuak ngiat hi. Voksa sai a sem in a khat vei ka company ah ka supervisor pa pen tawng nuam lua, hang bakbak, a kam gek kei napi in tawng thei vet lo. Tua pen ka ngaihsut a zinga ka thungetna na i khinkhian ding cih phawk kik hing. Hong tawng nuamte zong en zong khen thei ve, hong tot nop le hong tot nop loh dan maw. A mawk hanah mi a tawng ahih leh a mawk hanah nang tot pen nang zong na et phet a thei hi ve cin. Maw, kitel le lai ve. I lungsim khat in aw, Mangpau ka theih kei, kei hong tawng hi cih bel kithei lel. Maw, tua ciang na khong sem a na pai ding ciang Jesu sisan tawh kituam inla thu na ngen in nang le nang na ki-ap lecin, Topa'n na mai-a hong tawng nuam a maw taw, ngal khuahang banga kam ka latlat ahi zongin, siatsinah accident na tuah nadingte ahi zongin, ahih kei leh na buai nading lungkham sinkhamnate ahi zongin, Topa'n hong kipelh diamdiamsak thei hi. Tua pen Jesu san tawh kituam in ah thungetna mate, tuni-in ah Jesu min a thungetna a ngen nuam ka hi hi. Tua bek tham lo in Jesu min a thungetna, Jesu min suangah hih ding thu tampi tuni-in ah om a, tuate i ngen khin zo kei ding hi. Tuni-in ah ei Zomite diakdiak bang pen innkuan thunget khong a nei vet lo hi a, Pasian thu khong i uksa mah maw. I thangah ni ngen, i thangah loh ni ngen lo hi lel hi. Ihmut nop ni ngen in, ihmut cim mel loh ni ngen lel in ah, tua na nget loh sunga piahtana den kei pen a buaihuai ahi ve. Zingsang tho pai-a thu i nget leh i nget loh i nuntakna ei le ei kithei. Kawlten ku baihna ku tih de a cih dan hi ziau. Maw taw. Na thunget a na pilvang zia le thunget loh a na hih milmul nang le nang kitel ding. Tua ahih ciangin nupa kal innkuan sung na tate khong hong hih thu man kei pian le thu ngen lo na tate hong mang lua inteh. Na tate hilh zo kei ngei bangmah, bangci dih a, thu la mang mel lo a, suk len to len khong na cih le thu ngetsak in a, na khut mahmah tal tong a lecin na tate lungsim kikhel ahi ve. Tua ahih ciang pa khat hong zahtak, nu khat dinmun hong zahtak. Ei pen thunget la hih mel lo maw taw. Hih ciangin tua hangin khat veivei zingvai nitak vai khong hih pi but kei e, ngen theih loh khat koi bang hiam, vaihawm sipsuk mel om lo. Tua mah bangin sum le pai na zekna ah zong maw taw, hih tengah pasalte pawlkhat sum zek om ding, zite sum zek om ding. Na zite sum a lek zek le thu ngetsak in, na zekna ah na sum bei kician ding hi. Ei Zomite tua nang mahmah hi hang. Sum zek khat in hih lamah na pai na zang, khat in hih lamah pai na zang. 50 pen nih in zang ih ciang ai lamah 25, ai lamah 25. Bei baih sa hi den kei e, a bang cia le. Tuni-in ah thu na ngen inla, na sum zat na pai zatna khong Jesu min tawh thu na ngen lecin na zekna kician ding, na zat zahzah, na sum lut le na zat dan kitel siam ding hi. Tua pen ku baihna ku tih de cih dan a, nang bekin thu na ngette na zek dan nang thei na hih ciangin, khat veiveite ngen theih mel lo a na zek theih zia na theih, na tel takteh Pasian Kha Siangtho ompihna hi cih phawk na hih ciangin, tua dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. A lina bang hiam cih leh, Johan a lian 14 neu 13na, Topa hangin Pasian pianzia a kilat theih nadingin keima min paulapin na hong nget khempeuh uh ka hong pia ding hi, ci ngiat hi. Topa hangin Pasian min a kilat theih nadingin keima min paulapin na hong nget khempeuh kong pia ding hi. Keima min paulapin na hong nget nak uh leh ka hong pia ding hi, ci. Tuni thu i ngette bang ci, i pu i pate min khawng tawh thu i ngen na ngen lo. Keima min paulapin thu ngen in. Lai Siangtho bang ci, tu ciang kuan thu ngen lai na hi uh hiam ci lai hi. Inn le lo kisam, Pasian min paulapin thu ngen in. A paulap cia, a i zulzul hi loin, lungsim tawng takpi ah, a nungta Pasian Tapa hih leitungah a hong pai Jesu Khrist hi cih hoih takin ah, maw taw, ci taktakin thu na nget leh Topan tua kei min na suan leh kong pia ding hi, ci ngiat hi, maw taw. Tua hi ciangin ah, Simeon pilna neihte in pilna ngen ding. Na ngette zong um takpi ding ci ngiat lai hi. Na up ding pen Pasian in hong pia takpi ding hi. Ahi hang tuni i ngen nop pen na thungetna ah tua Jesu a nungta Pasian Tapa min suangin cih thu na ngetna pen a ngen nuam hi zaw hi hang. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Johan a lian 16 nih thumna, a man takin kong gen in ah, keima min suangin na hong nget khempeuh uh Pa in hong pia ding hi, ci ngiat hi. Tua ciangin ah tua Jesu i cih pen den in ah kong ngen khin hi. Min dangte tawh kibang lo a, nuntak dangte tawh kibang lo a, Pasian in leitung a pian ma pekin ah a na tuam koihsak, leitung mawhna nuntaknate sungah a nungta ngiat lo Pasian Tapa min suangin ah thu nong nget leh kong dawng ding hi, ci ngiat hi. A tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, Sawltak a lian 4 neu 12na ah, ama hang bek tawh hotkhiatna kingah thei bek ding hi. Bang hang hiam cih leh eite in hotkhiatna i ngah theih nadingin leitungah, leitung khempeuh ah Pasian in hong piak min dang khat beek om lo hi, ci. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Leitung vantungah eite gupkhiatna, hotkhiatna i ngah dingin tua Jesu cih sim loh min dang om lo a, tua Jesu hangin tuni-in ah nang le kei hotkhiatna i ngahna Pasian Tapa hi. Tua min Topan a theih Jesu Khrist a Tapa min ahih manin, tuni-in na thunget ciang bang hanga Jesu Khrist min suangin thu ngen na hiam? Leitungah Topan a mite thungetna a zakpih ding min dang Jesu lo om lo a, tua hangin tuni Jesu min a ngaihpha mahmah a vanglian hi. Topan tua Jesu min hangin khat le khat thu na ngetsak un, khat le khat thupha na kipia un. Jesu san tawh tua min ah na mailam kalsuanna ah thu na nget ciang Jesu min tawh thu ngen in. Tuni hih munah i paina zong tua Jesu min hanga nuntak khuasakna, leipian ma pekin ah Pasian i a ciamsa Jesu ahih manin ah tuni a telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua min ka ngen nop ah bang hanga Jesu min tawh thu ngen hiam cih na telsiam ding hong ngen nuam hi zaw ing. Tua hi takte mailamah thu na nget takte a mawk nget hi nawn loin, a mawk phunphun, a mawk paupau hi nawn loin, a khiatna neinei ah a hang thei ngiat lecin tua Jesu min in nang makaih ding a, tua Jesu min in nang a ding suahtakna hi ding hi. Nidangin ah sawltakte hun in ah Israel mite nakpi takin kibawlsia a, mite in synagogue ci-in ah Pasian min phat nading zong a ngah nawn loh laitakin inn nuai kul tawng khawng ah Pasian min sim phat uh a, tua Jesu min suangin mi thu ngen a, Topan thupha pia in tuni-in Christianity a cih Pasian biakpiakna leitung bukpi a kizelhna tua Jesu min suangin a thungetna hang uh hi. Leitung na nuntak sungah, na US nuntakna sungah mi hampha na suah nadingin na zingvai nitak vaite, na nupa kalte, na tate Jesu min suanga thu a ngen ngeungeu Pasian tanu tapa innkuante na suah nading ci-in ah tuni-in ah tua Jesu min a ngaihpha mahmah hi. Cih mate tuni-in ah Jesu min ngaih mi ta dingin ngaih a, nang a dingin zong ngaih lo thei hi. Tua hi tak ciangin ah tuni-in ah a telsiam ngiat in Topan thupha pia ta hen.